Ama ko po si Epipanyo Edroso. Ito pong inagalan ko po ning tabang. Nagka-komplikasyon kaya po siya. Si abdo niya po nagputok. Ganyan, kay puan po siyang operahan. Dahil na po pwedeng pahaloyon. Kung mahaloy pa da po, dahil na po siya maabot ning perang oras. Magayon po si pagrani ko sa kapertika. Halos nabawas-bawasan po si gabat kang samuyang dinadara sa kuyang dagan. Gov. Luigi, Congressman El Rey Villaferte. Dakulang salamat po sa indo ta naggibo po kamo kang arog kaning programa. Dakul po kaming natatabangan, kaiba na po ako, kaiba na po kami sa muyang pamilya. Sana po mas dakol pang sa indong matabangan.